Osmo Traders Limit asama gurinse mono nigo babuate chi computer chikobrukane chirange nagwikira chiriuraganie boigo babuate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge babuate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya maji buna chipipe na boigo ni chitap babuate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo babuate tiles chire chikwarwanse ase nyumba na chire che granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old sansora building angenege tesinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mano manju mo rekra to agote bina to akware ne asenjera yawe na nenga kieto jo kwera we kasi amagaseti anetora na alia iri go sema ngana mamwa ngo sindiri alia iro boritas chigaseti eji tubata sama okaito nyorana rero ne ritko ri chuma to agote ina to akware kan asenjera yawe genda go sange kangel kyao kwetira access nambe yesi miere go rabo skin yao usasema ya Facebook na bogo to me kangel kyao comment yali ndetunya kanyora asenjera ende onge mi mana se bali bagenda te gutoma Jackson makoli osinde kurujinsemo chiri cha matutu agoteana no arime yumurobeli turenda kukasema gasite ne rugenda gutume birengere bien tukikubisoma asenjera yaben bina potambe asoko bokwane ngombate gasete ya standard na inchini ngombate gazeti ya The Daily Nation ase lingana liro bortase gasete ya standard ni gobono yaro kanire buna okubwatana kwa nigo yaro kanire Ruto na Raila nigo bono babwatanire go saba bwatani babo nigo bono babwatanire eligo chiko kana kerengera ligo se period akere go ikase parliament yirengete go chiko introduce go se koleta enchira yokubara yo identify voter identification and transmission of election results the period ni gerengete buna echikoirania enkakieli enkoro ase ya gatumiru chinchera chege koro ostujiro kena manyo monto fota akaba identified as enchiri ya manyo no transmission of elections kikaro chikuru asege tuo ekama go chiase kende nyorobna umwaka bujirubere na 15 na ibere nto aswata senjira yege digital go senjira yeke rero ase umonta agachire uri umwaka kura agachiro beke gecharalia unyara koba identified usunyara kumanywa burongi gwetera machine asinjira chekerero kulende lichi kondira lirengete na lirane monto fota jukoba identified asenjiririe gekoro turu asensema ya digital na ndebo igo chikura chichikoba transmitted asenjiririe gekoro aneka chaka bekruli boa elimo chama ujikutangaza ruasa amo gosengo Nairobi gosasege tuo gose center kulende nigo 2017 chikura nigo chiare kubarukuru asege tuo chiatangaza kuruororo ende chama kubekwamo bona ababunge anene bali bakomoko boko mokonyi b'umurayi Ense Dr. William Ruto amo no murayi kiama kia ODM Raila Odinga nigo barorire bakubwatana mbanya kubwatana sibwangu gakorinda bono nigani gekorokana babwatanire na uchikokana muswado yogo ikwa sebunge eliyo gochikoreta maunjureri ko introduce gosikoreta enjireri abantu bagakira chikura asenjira ya manyo osasenjira yegekoro mugano ina bokonyora se bechi ya gatano na gatano nomo asebono murayi Ense usomokonyi b'umurayi Ense Dr. William Ruto atete na yaya ene arenjira ya muyokwirani Kenya guchase matukali yegesunte asebona abuli ababunge gochikokana muswado yu na gotoyoetia na Junet Mohamed murayi bw'ekiama gya ODM nere gosemo oyomo bwabali ba ODM niga gote babuna yaya egente kinto gochikogiyanja nigo togokekana ekiagera nigo kigochikoreta amonjuriria tatakeri asensi yetu ya Kenya kera tonyari tugusukabosio usiasenjira yekerero igamangana hina bukonyora ase beji ya gatano nomo ase gaseti ya The Standard ngane yubago yomto Brighton Nairo ultase gazeti ya The Daily Nation abo ase Ruto na Raila
bachakire korwania ebill yeikigwa samagacho ebunge gwetera se omuraibu abange ase bunge oyokorokwa Amos Kimunya eyoganetie chikura chichigwa kwa senchera ya manyo broyo minta tebire guseli chikoria electoral law eliria chakire gukinia mabirira korwa se abarwaniriria ubabiri anene mono Raila Odinga amona William Ruto abo asekero yo matebire ng'ato isukwirana enchererie gekoro naba amang'ana yechikura abaise guchakonyora obo tutukanu no bukorekanu encheregetiga nigo koreng'ana na William Ruto oyoro mukonyi bomuraibu ense oyore boigo muraibu kiama kia United Democratic Alliance anyaleko bakagoteba ng'a iyo nenchere ya mayogo chakoene kiabuna chikura cha ibiru korengana na Ruto nabagoteba ng'a oyu no morobeli bogo chiko ochakire elio chikura cha ye chibaise guchakoibwa gose chikura cha monto ndebwensi gatia ye na Odinga agwaso Odinga nera tebire muna omorobeli bwege koro ntuli kuirana guchimaega gari tiga chikura chibarwe na gwakwa asenchera yekerero elio na lio kuhororobia nonye no omorobeli bwaki bwechikura oragende asobwango kobwa omorobeli oyo mokoro eyo lichiko litagete gocha gwonchora niko bana babunge bababira abo batebire buna omuswado oyo muno ikigwa se bunge osuchi wikigwa se bunge niko batianire buna mbali guchya koyoetia nonya ng'ake bakorawa nomo bunge kurwa sensemo ya Suna East oyole Junet Mohamed niga tebire buna atebire buna ababwatani kurwa se kiama kia ODM niko baguche kokana bororo egere bili yite baise guche kwa kegwetiwa ase amagacho ye bunge ayo amana yanda mango mwancho murigere igoro yeliberera lyo muswada omanyekanete buna electoral law nigore ase page ya 4 ase gazeti ya The Daily Nation nabo gwesomera no mugano mutambe kigima igoro ya yobwaki bwechikura amanyo gosenjera yegekoro nabo konyora ase page ya 4 ase gazeti ya The Daily Nation nigo ntokairene egetire getini kichikwena kiwa usekemirane getini kichikwena kiwa ase bunge nene kero abachumbe bagukwanira mang'ana ayu arengete buna toira na senchera yegekoro asokurigeria mang'ana yechikura usekero mwaki kurago ikasi getu onyaraga kurigerirwa senchera eri yegekoro igono nigo turaganye torone aki ebunge gochikwetia torore narariari egochikwetia na ande naki omuswado oyo gochikurigerirwa ase ebunge katwarore buna bonsi ba mereri anne bali bakomoko boko mukonyi bumurai bwenze Dr. William Ruto amo nabali bakomoko boko mo raibwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga karoto gusuka bosio nigo bono abaliki banyarire abaliki bamang'ana nigo bono yanya banyarire bakuburi guna bali bagochikorigi ebirogo nabaro nigo bate betiye miremo ane kuruchinyomba cyabo cyuburaria goikachi ekiagera nabaro nigo bagochikorigi ebirogo abakorengana na Communication Authority of Kenya nigo bono Director General Ezra Jiroba nigo bona abulia abaliki bonsi bamang'ana abararia bali getiko chikorigi ebirogo aho byoburai anene so mwako yo gabo chori nabarwanya bagweti emiremo engana okoranero yanyandege koleta okubagikana gati yabarai anene bali batenete byombe aho byabararia kurende ne kyombe kelikia Media Council of Kenya nakero konyora kia soki na watabuna yaya abaliki bali getiko chikorigi ebirogo nabarombata gerigweti emiremo lakini kolengana ne kyombe gya KCA Kenya Correspondent Association omunyakirogo obo oroja nakini ganyandika kubolia ebyombe bibere bya Media Council of Kenya hamwe ne kyombe gya Communication Authority of Kenya unabatige kuba betereri abachi journalist go sabaliki wetiye miremo ekyagara eratararabo bebonde bwensi abaliki babwate wetiye miremo nande batike kubetereriwa ekyagara abaliki nabarabu nabo banka montonde bwensi uranyaraga kuriye kirugo cy'uburaya sense yito ya Kenya gobono nabaliki nabo baboliwe banyara bagwetiye miremo nabo chikoriye mang'ana ebirugo bya siasa sense yito ya Kenya amang'ana nabo kuyanyora sebeji ya gatatu asegase dia standard igobono weka nabaliki nabarabu nabakori gas bande bonse era bana baliki abalinde bakora kigasese chi company chi abanyene batali bakori gas ba serikali yugo ikara baro bachibwetigia lakini anene bono mno kurengana na Ezra Jiroba mbali na mpalo mete bali kirine nevitaseni au bamanyekanire mna aba nande bali registered na Media Council of Kenya mete Media Council of Kenya ne manyita bali registered abuna bakuri sign inde baratige gasi yabo bamande kuri gibiro
nyoro buna no na bakoreri be serikali abo bachakire kurika maruba yo gwetiga gasi buna richi kuriko tebaria ABC buna goika abantu betigie mirimo ya serikali ne bamachukuria ibirogo by'uburayi karata usuka uchi mutubana mwanchu murigereria ase epejende kubwatia nigoro ya mangana asiasa ale ase kiama kia UDA ne kiama kia ANC igoro yerieta ria Kenya Kwanza Coalition ose eriete ringanga iria ruete na ndi ngoro monyene bwiriete rikuru kwa Kenya Kwanza bono nga enyoma ya siasa gati yo mukonyi bo maraiwense Dr. William Ruto no maraiwe kiama kia ANC Musalia Mudavadi bono nigo yaro kanire konyegerigwa maega ye chinkuma gose chinguma chiko tebabuna oko taigwana na gose obwege nwa kubura gati ngani ngoro monyene eriete rio Kenya Kwanza Alliance nigo yatebekanire buna omo raiwe kiama kia ANC Musalia Mudavadi osababu atani bali bako Musalia Mudavadi nigo bono batagete erieta Musalia tosha gose Musalia anyara kobaga kobe endorsed asobwa mu Kenya Kwanza achikobanga nere flag bearer gose nere gochekwerurukia ebandera yobwamo bwa Kenya Kwanza kolengana no mulikyo botambe ekiama kia ANC Simon Gikuru nigatebire buna nigo bale maiso asengenjo buna eriete eri Kenya Kwanza Alliance nigo lia nyartiko baliko bekwa osirikorosigwa na Musalia Mudavadi bakobwatira na Moses Wetangula ekero balenga sobwa mu bwa oka kero baroche buna obwege no bwangere kuira na magega asobwa mabwa oka wono bakarosiri eri Kenya Kwanza Alliance igonga mbali bwate lieta liagachire amo nomo liagachire nomo chief staff chief staff of asikiama kia ANC asilieta Godfrey Kanoti na alibwate elietelio nigo liagachire no nyenga balenga sobwa mo bwa oka igobono ekenene nelinga omonyene elieteli Kenya Kwanza Alliance Musalia Mudavadi na hande kolenga na bwatani bae nigo batagete aegwe osairurukie bandera yobwa mabwa Kenya Kwanza Alliance wetera sekiama kia ANC kolende ababwatani bali bako moko bako omokonyi bo maraiwense William Ruto nigo bono batebire ngate guche kunyara kubagi kunyarekana asengenjo nigo batagete William Ruto kwerurukia obwama bwa bandera yo ya obwama bwa bandera ya Kenya Kwanza Alliance wetera sekiama kia UDA nigo bono babolire William Ruto koba maiso ase okubwaterana kwange gusasa guche kubwaterana kwabo ere amana Musalia Mudavadi asabate bire bono nga nichi kororekananga engusana nichi gutuka ase obwamo bwa oka nyora obwamo bwa Kenya Kwanza Alliance nyora Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nibo banyartiko babako bwatana no mukonyi bo maraiwense karo basogete kuro asobwamo bwa oka abubasabatigete Stephen Kalonzo Musyoka Gideon Moi oyoro musenata we county ya Baringo na boigo Cyrus Jirongo oswa asobwa mo bwa oka na boigo masubati Mada Karua oyo oswa nere asobwa mo bwa oka asitwata batuli tukuligoro chitali kemerongibire na isano na isato mutinyoyo ngo chibale go swa bene ase osiko register obwa mo bwa oka nando nyoro mwanju muri korengana ne richiko murai mokonyi bo murai wense Dr. William Ruto tago chikobo mokonyi gochibosyo kiagwangana richike kiaro nyare ga kukamba chintunda cha ibere buno mokonyi bo murai wense igere ni garabe muko ni gararwa nde kirogo buno murai gori murai monene kirogo president gose atige anyare ka go support omonto ndo mungao korengana no mu bwa Kenya Kwanza Alliance igobono ni Elina Ruto adrop ta chikorigie kirogo korengana ni richiko gose aiwe gose aligi Musalia Mudavadi anyare ga ko mokonyi oye igekera Ruto tago nyara kubona nande obokta ko mokonyi ebo murai bwense montonde bwense korengana neri chiko imeyense yetu ya Kenya gobono kurigeri tukanyena ngaki aho chikwaba babero koboko osenere nande oyo mobo nero chikobo mokonyi oye korengana neri chiko ya Kenya gobono niko tukanyena Kenya Kwanza Alliance torore na kinga ibago chikwenda gochibosia katuska gochibosia sekasete ya Standard page ya katatu nigobo page ya kane nigobo ne kiombe hanene kerige kumurekera amangana yo morembe sensi yetu ya Kenya
kimanya kandende gosige ko digereria mangana chinkwana chiriana na bana siasa ba kwana usaba Kenya ba kwana the National Cohesion and Integration Commission NCIC ni ko kia bwatanire ne kiombe kyomalembe gosige mekana the Global Peace Foundation asibano banya ba kubwatana na kuliko bomo na kulika assignment gosikoli ko bwatana uko karabono balengete gochikoraria omulembe asensi yetu ya Kenya nene krotoenda tukwirigani gochia sobo chole bonne bumutinyo gatano na gatatu chitariki kianda umwaka uyu gabone kiombe kyo ni gabone kiali kire gosikia bwatanire ne ebyombe bibere ni gabone bya bwatanire kiombe kya NCIC amo na Global Peace Foundation iri gochikwena kimuna se ito ko twalero omulembe ekero tugochikuchia sobo choli obonene okubwatana okuniko kwa kandiri tuko ligoro ekero gwekirane tu amo no monene bwekiombe kya NCIC Dr. Skita Ocharo amo nomo director bwekiombe kya Global Peace Foundation County Director Daniel Chuma Omondi asebarengete buna ni gobago chikuralia na molembe na gotebya bakenya bonse banyari bago segeta molembe eli untonya rto bweso ya chibura buru chijira nya chikoretwa kurwa sobo choli oboto chikwenda umwaka oyo. Ayonsi manchu muligiri gagendete kuguchira kurwase Ndizi TV na Rwansu bomugusi umurubulyo Ensakia karole tukolia Ijumaa tukuruka Members Day itukolie enge kabisa ase wiki igabano nando nyole nere weekend tangani ase omotenyo kabere omwaka bukiri 2022 manchu muligiri tetora enda sensa moyende studio ase mutimoko omokekegima ekarato kuirana ntogendere kumanyanga na raliaya ale asa magazeti yeli tukolia lera karatu gusabira gandira gutubwatia wetera centre ya Facebook Ndizi TV News na wego Twitter @Ndizi TV News na wega nsemo ya YouTube na bago tonyarubuna Ndizi TV News nekero gwikire galia tibwe bago subscribe kwira na tole maga yako nyaru mutima komoke kurwase studio. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Unabogani ukamel pa Goko waterna na television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muritomono wobwarie womugusi.
chitariki 11 cy'umutenyo kabiri umwaka uyu abanyangera banene kuvura nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba targeti uchemeremo numubugi ubuka nigiyata kurwara nkurvugusi bikundo untiri amanyire kimama mintara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga bagbago kiabageni goikache chindagira chikigusi niko cyachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge bale kengero eragere mutu inyore ebyanda boigone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo nibwatanye emeyega ya Valentine's Eve ekyonkekyo enyangina numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano umuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Majumuri ambia monekero endete kutubwatia kwetera simitandao Facebook Ndizi TV News ensemeri ya YouTube Ndizi TV News boigo ndoroje birangere byo no mwendete gutuma bali barasomoro bino Douglas Nyachuba kwa gote Douglas Ensakia kurunyamare agote ano ale imeyumurobeli agote ana nikondani kama kawa abana ba mintobe Ensakia uyu Douglas Ensakia kurujinsemo kiri cya nyamare agote ana no ale imeyumurobeli tandika ni malita no ale asimurobeli mbaka chonke bati era agote ana no ala somurobeli ogeto agote ana no ala somurobeli agote ana ya ni komba bwate asenchira endonge alika chofrey ngwenyi Douglas mbia mono abaligere baite karoma ndate kutubwati asenchira endonge iko naleka toje comment kino gikunya go cha senchira endonge iko kendra kutubwati kendra kutume comment yauna turato mutonyorwa ekyara to kuruma na buranyona kwanyura kinyo taranyorwa tume o comment yawe trasina mbiyira siskinya yura buko sasa nsema yimtandao ini tuma kwanyora akoteba ko Brian Oro akobolinga kudu ako wapi kudungo charumo nchumulile uchikoragense mone nusu chiabona mambia naraiga okulika kwa Ruben Mukaya akoteba no aligiriti umurobuli bwensakia akoteba Brighton and Sarah good job tokoteba ngambia mono ase okona kotobwate kwetera sinjira yimitandao njasa kwa kwanda muno butambo manchumulile gombwate gazeti ya The Daily Nation nanje ni gombwate gazeti ya The Standard 7 to enda kunyere murekera mono nigabono ekyama kyachupiri kigo chikonyorana no murai bwense urumwe Kenyatta ekrobono baro biri kutwara mu ruberio gose umuje go monene bwe kyama ekyo uyibota uyumanya kandubuna National Delegate Convention NDC omwari bo motinyo yoya gose gatiyo motinyo yoya igo bariganire kunanguchi bari konyora nindi banyar bawo kwana mangana mange ayuarengeti ekyama ekyo asebono baterina abarai ose ababunge bekyama ekyo nigobono barangeriwe kolengana no National Assembly Majority Leader Amos Kimunya nigobona atebuna nigo babekire meroberi yabene iri kuchikikirania umo sankano yo eri bachikokwanira mangana mange yekyama ekyo onyorubuna ekyama ekyo kangerengete gochikobwatana nekyama GODM asensemeri ya simyo la umoja ekaro tukakiritena na bamangana yara chukwanirwa ase ensemeyo kolengana no muliki obutambaze ekyama ekyo Rafael Tuju nigobana atebiruna umukutano uyu nigo jokorekana bunoro bereye elikwenda kibune kyama gyachupiri ngobeka kena kere kuteneni usengobeka kere meroberi yabo anene buna twenda kwerigani uchesobo chore bonne bumwakoyo ayo nairo bulito manchu muligelia se gazeti ya The Daily Nation ase bone kyama gya Jubilee wetera ase umuliki obo omanene Rafael Tuju oyo tebiruna bono Jubilee ine guchire kwaregania
omoroberio manene gosege ikaro kia bene kemanyekanete buna NDC ase amagacho ya State House gosase nyumba y'oborai ya State House abwase omorai bwense Uhuru Kenyatta agocha kumirana na ababwatani korwa ase kiama gia Jubilee no embali barigetie gocha kuburia ebiro au wetera ase ticket ya Jubilee bariganiwe ase nyumba y'oborai ya State House chitariki ya 25 ne 22 abwase baragambe igoro oboime igoro yekiame kio gia Jubilee baigo barakore egento ekorwa rebrand ose kiama gia Jubilee bono nkiwene tocha okorerwa monchorerio abwase barache kwanira igoro ya mang'ana esili enyi yekiame kio esaimbo ose saini ose kemanyererio na baigo flag yekiame kio sengencho kere kiama nkibwate enchera chikala chikiama kiana kigekororeka bono Jubilee nega netocha okora rebranding abwase baigo litukeli chitariki 25 na emo barache kocha komochora omorai bw'ikiama kia ODM Raila Odinga gosegocha komoendos gocha kobanga nere omorwaniriri bakiama gia Jubilee keganetie achiko baga kurigie kero ky'oborai bwense ase chitariki kianda omotinyo yoiga ekero bachorie burakorwe igo bono ayue mana yanda mangu mwanchu morigereria nabo kanyora ase gazeti ya The Daily Nation wesomere asoboime igoro yenchira kiama gia Jubilee gocha gokora rebranding nandenga mangana kibago chikogamba ase nyumba y'oborai ya State House mbia mono bone na into togo yantorore na nararia ikiaro mwako no yo siasa na into nayo mwanjumu ni gotoko kanya twamanya na kichupiringa yigo chikwebanga gochi Tiobiras Omosa nigaoteana nigo mbaro chibuye kabisa na waona tena sana kurujinse mogose kurwase ense ya Tanzania aoteana nigaotonyora loud and clear oyago Tiobiras Omosa oyimba mu abo kurujinse majiri cha Tanzania aoteana nigatubwata senjira erendo nkimbye mono igwete na kurumbaka chinse ya Tanzania ne Tiobiras Omosa aoteana nando ine classmate ne classmate yeito aoteana nigatubwate kurwase chinse ya majiri cha Tanzania auto dena tubwate rauda ndekiria mbia mono Tiobiras Omosa so guturigereria na gutubwate asenjera endonge igomanya ne hashtag ne Ensakia karto guskabosio ni gobono chikambeni chagendrete kiama kyobo mobwa Kenya kwanza ubukuragwa na Mudavadi na Wetangura ekaro yaro kanene na umuraibu kiama kia UDA oyinando yo makonyi bumuraibu ense Dr. William Ruto nigo asoka ke gosenigara sitaro yayo ja since cha Dubai asibona umuriki wegasetia kumurekera una ugosoka kwae nigokora nona abantu nigwajagira kwebulinka yakare kolengana na rally echi chia koliru asama tukaya makata iyo nigotara rekana chibwate chinguru mono ekaro muraibu kiama kia Simsari Mudavadi na muraibu kiama kia Ford Kenya Moses Wetangura barorekana bakora aba Kenya asumurobiyo Kenya kwanza kulende asibona umuriki wegasita otena terarekana gose chinguru nchialengo asiji kampeni echi bagendrete kolengana no gotabororo kwa umuraibu kiama gia UDA oyuyuro mukonyi bumuraibu ense Dr. William Ruto nyerumna Ruto na nyaraga gukora kirari emie yemo ne 35 asomotienyi oga mwakori etete motienyi 10 endukirete muna Ruto ngominyokare sana ase kampeni yae kulende okubora kwae ukwa karasi chinsemo kiri jia Dubai nigo yarakande buno okubora kwae nabo kwatwarire obwo base obomo bwa Kenya kwanza kulengana na mbare yakere koko bunekero murai bwenze ekero mukonyi murai bwenze aroro ntwaro jena nigo murayo yara sensemo ya Dubai ase ajiete bakaumira na Moses Kuria oyara sensemeri ya Dubai ekera endete kubwena sensemeri nyoruna Moses Kuria nta rwara lakini leo no mbaje ntwaro chibicha no bani bagachikora morora ase mitandao chibicha ntwaro je no bakumora ekera nande murayo yi Moses Kuria era roberi gutwara umusangiro monene sensemeri ya tika ekera gochikwirana ekera gotana goikaji gwakeranya saa santi asa murusi ororo gobono bomo wa Kenya kwanza kolengano muliki bwikasidi ya tesnali mbarakora buyase campaign amatuka yabasokire osembare yakero ekokomono kolengana nekero murai osoma konyi murai bwense Dr. William Ruto aror na karata usikomo tu page ya kiando manchu murigirira ningana yobo chenu abwase bona babwatani boba chenu mense tu ya Kenya batabiri bali no boba singinchunga ba Kenya bo wikabona iga mbale sokia asuma barorio otakeire koegwa echanjo ya COVID-19 nigo bono babwatani abugose abateneri bensemo yabachenu batabiri buna
omonto kabetire esindani entangani gose janje entangani eyitira mo qualify gukora echanjo buniganirie oikanya ole chidosi cha ibere omonto yoma ko ba considered ngobere fully vaccinated wikira bono iga ense ya Kenya nigo yabe irege kwenda ne chanjo y'abantu 4,4,3 iyo ni namba y'aba Kenya besokire na konyole chanjo imiense ito ya Kenya ekerenge kigima abwase kirengaine 0.13% out of 10.1 billion doses chire ase ensengima chiri choko kwa abantu chanjo egere banyara gwitanga ko rasoborere bwa COVID-19 igonga chidosi neti nyinge chire imense ya Kenya no nyene ensengima kurende asense ya Kenya 0.13 yoka percent ne asijidosi chatumikire konya abakenya gotwa bagoseko bagochanjo boikirano abo bali 4,4,3 onyole kyombekeri kyo bachano ensengima WHO etarget kia bwatu guika omweli omutinyu 12 bw'umwaka ulio erete nigo yatagetenga Kenya eikibirengo bya 40 igoro yemia nabono iga serikali nige bwate target yogucha guikia abantu 19,000 wiko mutinyu 5 omwaka uyu asabona ige tole 4.8 kwende serikali nigeri no kwegena ngabaye omutinyu 6 enyole ng'abantu abakenya 19,000 banyalire ko babakonyole chanje yo nabayiga serikali nigeri nekirenga kyuguchigo kwekera abantu 2,205 27 million abakenya bagwenerete ko nyole chanje yo akero mwako yego 2022 ogochia kohera igo bono gose 70% ikene kikirenga ya serikali itagete gwikera abantu 27 million by the end of this year. Kwaro jere goro ense ya Kenya kwetera county ndoro je county ya Nyamira county ya Kisii mbabe gitumuro beri bugo semia ba Kenya ne bari badara betu chanjo ya COVID-19 gwesokia na go chanjwa eri gwetanga kurwaso kuranda kwebinyi bya COVID-19 toroje mu wasiri bwo bachanu asense itu ya Kenya mutaikawe atete na bone serikali yabekire miroberi yabene eri kwenekya unaba Kenya ange milioni yamo nkonyo warabala chanje yu kiralituko cyatebuna enere njere yamo yo gutanga kuranda kwebinyi bya COVID-19 boigonyore buna serikali gwetire supplementary budget ya soka ase ikeye ni gobone serikali yabeka chibese chinyingi ko cyasensema yo bachenu nene asukurwani ukoranda kwebinyi bya COVID-19 yobono no ena turabitu chanjao ntuno go advice kurwase sino go bose kurwase umurobirbu Ensakia na nyore chanjo yao ya COVID-19 erinde nalyo retange asokwambukirwa kwebinyi bya COVID-19 inyorana nabura nyore binyi bya COVID-19 lakini kero kwabetirwe chanjo ya COVID-19 obonyamasi bwa bwanyarire boko imukigugoro nabo ebinyinyi birabe mbi kwengera ekiyagara ekero kwabetirwe binyinyi mbi konyara kwengera ekero tosuka bosio aseko tukurira mangana ye county se tokwenda wikase county eri ya Coast osi county ya Coast nigobono omugabana we county eri omugabana Amason King omugabana okirivi county nyarika otabone kiama kiaye ya pamoja Africa Alliance ni party nigobono kyarokane na kikebwate chingoro chinena senseme ya Coast ya sebono King ayakere kukwatebuna ya kyamekyo na kyaranyarige koleta amanjururi as chikura chigo cha chumutinyi ogatano gatatu mwaka oyo iga sebono atebuna ya ere nigo ahote abuna ekyamekyo nigo kibwate chinguru mona senseme ya Coast anda bana sabulira abantu bali ba Coast gosa sense yetu ya Kenya kubwate ekyamekyo na kweli kyase ekyamekyo erikwena kibuna ngosuka bari go chibosio oina Amason King egabana ya Krifi ahote abuna ekyamekyaye na kyoka kibwate chinguru senseme ya Coast kyamakamanyikana na pamoja African Alliance. Mwanchu muligiria ayonsi nigagenda tuguchere ko Ndizi TV nero bwansubu mugusi na bokwenyorera ekopi yao asengencho echingaki nebiro ko ndo mtu Brighton ekimina nokia Afcon Cup of Nation mense ya Cameroon timu ya Cameroon abara baliganya benko yeyeiga nigo banyatko bagwa kwa isiko ne timu ya Egypt maiga yechideke merongo kianda kwera balengeri genali sagero aseli genali sagero kulende karoba cheta senjera yechi penalty nige timu ya Egypt yanyatko bagikubwa asoko beka penalty sato ne timu ya Cameroon ekabeke penalty eyemo eyue kabarusia asekimina nekyo kolende
rituko ria rero ngochi bale gochiesa yani rituko ria ankyo ange chinsanye chia butuko timu ya Cameroon ngochi bale kumera ne timu ya Burkina Faso ilikurwanirira ribaga ria gatatu asenge chobono mbage tusikone timu ya Egypt ekerobono chi finali chigo chigwakwa ne timu ya Senegal na Egypt rituko ria Jumapili chinsa inye chia butuko tuchikorora banga ningo kubulia kombe ke African Cup of Nations nando yorebuna Egypt bone kero ya ikirase omo NCG final gose kengo yo mwelio nyina Egypt na rirete bikombe ebinge usinere bara banyangonga sege kombe ke African Cup of Nations yona bekagere nande na bera isiko iro banyangongo bo nturate usingo ire kina butokagere na bera chikoira bono ne timu ya Cameroon nabukonye bara barigani ibengo yeye korende nigo bono banyarite baguikorwa chigore gweterase mikwacho je penalty lakini bono kuchibari kurigiri baga ya gatatu yona kukanya tuchikorna litukulia mambia Cameroon ne chikoira litukulia mambia ye litukulia chuma mos litukulia chuma mos tuchikorna mos ne iri baga ya gatatu gosenande ni yuchikoira libaga ya kane ikiagara mba chibere joji ne ire uchikoba mubui ya kabernero bono Cameroon ni yuchikorigi libaga ya gatatu asengo yeyo abantu bagwata gosomena Cameroon kialenga abarigani bengo ye ingo jiguske yalenga bosikorende meto engoyero nabogotereria mpira hudunda obono Cameroon nigo chikorigiri baga ya gatatu ekarera chigwetoma erore na yae no ebara abarigani nabago chikokora libaga ya gatatu kumwanju muri mambia engoye ine chikogendera ege nonyora na captain 001 ndemo Steven yakumanyia mange imnenga yengo ye ikiri gatie timu ya Senegal na Egypt nerire yo support utageterege kombe kyasenge njobono mbarabu njume ninganji de Pharaohs ninganji de Pharaoh karongora somo mugano Pharaoh ninganji tu mugano Pharaoh yobona nje ninkani one tole maminja nje ngo support timu ya Senegal yibege go support na captain 001 ndama Steven tuchikoranga ntobwege kombe ki ekeiga ge African Cup of Nations producer itu tamanya Petronida ose timu ya support akina barato tevi na barato teine ni ya takere gwakira koko eri nyari kubwege kombe ki lakini njendo tena Egypt na bera nyareke Pharaoh terinse na bera nyareke kwira kombe ki bono tiga bono tuganye omanchu muri yatolenga ingo guchikubugolia kombe ki bitkolia Jumapili chinsa ninye chia botuko wekera bono to ikera mwale wa magazeti asemambe ya bono tokwira na sense moyende studio tonyora litangasa berata tekero tukwirana na mangana maya senjera yobo ikirano tosuka yoendera gutumeka ngere kyao gwitira sina mbeli aso turire tikuru gatutura ikase studio na tumaye kwirana Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono yakire nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor bwogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turi nekirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
Sharp, mbabwate, Chipboards, buna chiria cha Chipsam, na boigo MDF, boigo, mbabwate Tiles, chiria chikwarwanse, ase nyomba, na chiria cha Granite Marbles, batarire, ase duka yabo, yera se nyumba, ya Old Sansora Building, angenegete siniekenene, gechigari, imeyumu chukisi, gusoba kirisimi, ase namba, enoti sano na ibere, eye mukianda, inye sano, enoti inye sano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Umabogani ukamel pa Goko Waterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Wawariye Wamugusi Chitariki kuminemo Chumutenyo kabire Omwaka oyo Abanyangera banene Kuvurogo nkurvugusi Buna Man pepe sagero Kurubonye koni kirwanda Kwasa International Nemba target go chemeremo Numubugi bukanigiata Kuvurogo nkurvugusi Bikundo untiri Amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka nyamira Mwane manyanga Bagbago kiabageni Goikache Chindagira chikikusi Niko chiachi kubaroro Una chinsaga Enderema Rinagu Obokima bwobori Amabera maruganu Amanyabuari Ebusa Nechindagira chindi chinyinge Babe kengero eragere mutu inyole Ebyanda boigone esese Omuyigoyo Nigura chake chinsa ikomi chamargoba Na boigo ni watanie Emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo enyangina Numuntoyo omumugima nechishilinki chimi ya isano Omuyigoyo Nobeye maseyemo Aseti biyao ya Ndizi TV Bwate tariki Tomocha Ubwari bwomugusi Ndizi TV Ubwansu bwomugusi. Wanyumurina ni mambengi yanku kwarena semesa yamangana mayane ne murobiru Ensakia ngomanyi ane na ali akorkante kurulitu kuri gora goika bonige ono kubuli kwane era ko bamona inchi goikomo rinyana nabakonda gutubwatia sensema yimitandao tonyora sensema ya Facebook Ndizi TV News sensema ya YouTube tonyora Ndizi TV News paigo nabagoto tweet @Ndizi TV News nekerengeli kyao nigotokerega nitibo tambe kirenza wetirase namba eyera se screen ya gorabu ko bamona inchi goikomo erio nabotambe iriteriane Brighton Makoli. Unenjere yemo yobokoreri bwe serikali n'abamenyi konyoro bokoreri bwe serikali asenjera yanka gosegenga nikobono abamenyi kurwa ase sublocation ya yetora ime ya sameta bobasi account ya Kisi banyarire bakokokere getambogero ke serikali yanyarage kubutora gosekoba sublocation eyo nakoba chi sublocation ibere asebono bacu konyoro bokoreri asenjera erendonge uno muri kwito mirudiri mamanyi agotumanya
amagenderero nkati ebintu biria abananchi baganetie eriogochora abarai babo ime ya Sameta sub-county constituency yabo basi abamenyi nigo bagokeire ogwatananwa gwetora sub-location iyo konyora yabeire enene mono asa abananchi bateba yarenga konkegima gwikirania amagani yabo sub-location yetu twajaite kunyeri guchakira mwaka 2007 mpaka bone iga twarire birero bita sabara yao lakini umurai yote ndiramona intwe otolete ile sub-location abantu bamto ngimwara goteba ngore nengo iranerio mosene tuito ngambu ya mono kuiraniria omweshimiwa ito the former senator Mr. Chris Obure asega asia tokoreire twagokire ase kenyore kiga yetora sub-location yabere location sub-location konye nene mono nane soburai kero kende bogo ko kuri toera yono yoro chinga kiechechio nigo abamenya abo bairaneri ngambu ya mono guchia ase oyo kabeire omobunge obobasi boigo ole omokonyi bo mwaziri bo bosombi amono bwagachi Chris Obure ase okubakonya konyora location eyo yetora sub-location yenya ya butori korwa setora ekorokwanya nuguti sub-location on behalf ya nchibwe komanyene no mogokone n'abantu be community asemenyete na twensi yenko irali bageri ngo akira the national government igaje serikali ekogamba ya Jubilee ase omweshimiwa Christopher Mogere Obure agokora muna assistant cabinet secretary mbiamono naende mbiamono ase sub-location etwaganyire myake menge twabire tokonyora eyera magenderero no konyore gasi nande tokonye tonyora mugambi bwango we sub-location yaito yanyana with sub-location naende tonyore location aso gwancha mweshimiwa Obure doko wakira ngambu ya mono asogote mugwatemire paka sub-location yetu akanyirira myake menge twanyirigiri mpaka kwakire kwenye sokirero yatoikeire Gingo ripoteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi abamenyi kurwe county ya Nyamira niko bono banyari bagosegetu na gosemiwa gwesoke na konyore chanjo ya COVID-19 erigwetanga kurwa sokuranda kwebinyenyi ebyo niko bono litukure igoro morobiri cyagetigwa se county yo so karanetwe n'abamenyi be county ya Bange amo n'abantu bari batenene tamangana afya kurwa se county yo amo no mugabana usoma konyi bo mugabana we county yo James Kisami oyibe gotu obodeti abamenyi gwesoke na kweri kibuna bakicukura asamatuko ayatikarete no muri kito job mangi aikiraneta senseme yo na utwarianiria roboti rokubwatia aserituko lya rero ensengima ya Kenya njachakia entunda yende yokorwa echanjo yo gwetanga korwa se oboroire bwa COVID-19 ime county ya Nyamira ewizara yobochenu njakora omoroberi yo ase skuru ya Nami secondary. Exercise for vaccination started very well and the uptake is going on very well in our county. We hope to reach our target of 188,000 in the next 10 or so days. Egati abarai bacha ase omusangerekano yo nomokonyi we governor ye county ya Nyamira James Gisami omo commissioner we county ya Nyamira Lesiman Michael omo teneneri bwobochenu ime county ya Nyamira Gladys Mumanyi nabarai bande. This time, Your Excellency, I want to say that we work closely with the national government in implementing the directives which have been given. Omokonyi we Governor Dr. James Gisami nasaba bamenyi banyamira banyore echanjo ya COVID-19 elinde banyore gwetanga kurwase oboroire obwo. We as Nyamira County Government, we are advising and trying to persuade you and trying to get everybody to come for vaccination. We have to vaccinate everybody in the county and we must get our target. Gisami nasemi abamenyi banyamira babwate kura na gwakera omugabana nyalibo achorwe naende kyagero kolira magenderero amange na gokwanira abokolie mirimo bwa serikali ye county ya Nyamira. We hope that this 1 year Governor Nyalibo was given is not enough. I've already myself finished 5 months, but we hope that the Nyamira people are going to give us another opportunity for 5 years so that you can get our scorecard. That is all I wish to ask you to assist us. So those who are promoted 3 times in a year,
and they were told to go back to where they were, remember that there are others who have never been promoted for 10 years. Abarai bande mbakwanira obuya bwokwegwa echanjo ya COVID-19 na gotuguterare ogokagerwa gotari okuya. I know there are very many people who are not vaccinated at this moment because of false lies. I want to confirm, because the experts have revealed to us that the only way to survive is to get this vaccine. Echanjo nero engao eragokonya gwetanga kurwase uburwaire bwa COVID-19. Ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira erietariane Job Maangi. Asijinga kieje jumurobiri winono jagituka se county ya Kisii asamatuko 10 alibosyo asebono abantu babwate myaka 15 gujigoro konyora echanje yo no moliki witonde Steven ago tumanya. Nonye serikali kegenrete kugokera komentekana kumubaro bwaba gotuba gwesoki kobetwe chanjo nigo goikira bone kerengo gie donsie chanjo ya COVID-19 chimilioni 13 erasama okoye wizara nene yobo chenu gwetero murobiro yo bw'abantu kobetwe chanjo imye binyoro nige serikali rengete goikeria abantu chimilioni 10 ensengima inse ya matuko 10 ale motu ase chikaunti ao chaire kerengo kyogo ikeri. Basically, we are here to launch the 14-day Alalai initiative for mass vaccination on COVID-19. The message to our people is you've heard the numbers. Here in Kisii, our systems have been activated at the national and the county level. Our people are on the ground. All we need is all of us to be mobilizers, talk to your kin, especially our old grandmothers and grandfathers, remove all the myths they have and the misconception. Tell them that they need to be vaccinated. Na vile ambavyo tumekubaliana ni ya kwamba tutatumia health volunteers wetu, tutatumia watawala wetu wa nyanjani ambaye ni chief na assistant chief, na pia tutatumia wazee wetu wa nyumba 10 na other elders katika kila eneo. Ase county ya Kisii abantu banyarire gutwara COVID-19 nigo barange chiribwinye abantu chimibere 40 na kianda basiria magimabo nabantange chiribwe mieyemo bairiwe chanjo kiboikiranwa asebono irengete goikeria abantu abanene betane tichiribu chimisano na ibere konyore chanjo inse chiwiki ibere chiremotu. We call upon all citizens to please come out and get vaccinated and protect yourselves and protect your families. Kama kaunti ya Kisii pia tumeadhirika na njia ambaye iko peke yake ya kuokoa watu yetu kutokana na madhara ya ugonjwa huu ni kuwahimisha wapate chanjo. Magega y'abantu abakekonyara gweso kese chintunda chia magega chia abantu bali beso kiko betwe chanjo se sindano ye chanjo y'oburwaire bwa COVID-19 nigo bone serikali nene wizara y'obo chenu yacha kiro murobiri bene yogotoro kubwatirana kwa ime n'ababwatani abakebe serikali ya sebinyoro kwene kibuna abantu abange ngweso kibali na guikeri ekerengo kelikebekire kya abantu baranyare ko betwe chanjo ya COVID-19 asama tuko 18 agocha. Ginko reporter geta seni kia Ndizi TV korega sama gacho Agricultural Training Center ATC elietaliane Ndemo Steven. Murai wekiama GODM Raila Odinga oyibo igobwatiganga yayo ko murai gatano bwensi ya Kenya niko bono anyorugo sira kurwa ase county ya Kisii anenekera basaye besoki na teabuna niyo bawo ku campaign osinyo bawo ku mwakerekoko erikwena kibuna kuchare kwirikiro ko president sense yetu ya Kenya basawe bamanyekana na Sons of Baba niyo bono banyare bawo kwanayo una Mildred Mumanyi agotoereza. Obachori bo mwakoyo nigo bono bwabere irange abo asekerenga ekenenekere okwerikia buna omwakie kura abo ase amatuko atato oka atigaire elio kwerikia. Imeye county ya Kisii abasaye kurwa orogongo rwa Nyanza amona Western Region abo bare inseye kiombegia Sons of Baba nigo baumerana eliokoraria eganga yo moraibwe kiama kia ODM Raila Odinga. Intubune vijana abana ba baba igotora togotebe kimaene nga around yeye no mugako ito baba ne rora turuserie emechando ne mekorogoto eichire bosyo egento gieke maene tutagoteba nkeringa mugaka baba nere omanyeta abana baye nga kibakoba
abanta abande bonse pigo bagocha amo in the name of yokoragera n'echinda chiabo na kumanyanga kibagotumia abasai. Tumejitokeza kama vijana tuweze kuhamasisha wale vijana wenzetu kuanzia umri wa miaka 18 hadi 30 ambao hawajaweza kujisajili kama wapiga kura, na kuambia kwamba mwelekeo wa nchi hii unahitaji mtu mwenye maono, na huyo mtu mwenye maono peke yake ni mmoja ambaye ni Raila Amolo Odinga. Azimio la umoja inawezekana. Chinga kiechechio ekerenga kiabo ekenene nigo kiarenge gosegeta abantu anene mono abasai kweli kiabuna abakichikura busyo bwabachori obwo borachekoba omotenyi ogatano na gatatu. Ntoko igwekana ese chingongo chia Kenya onye ntobwati chinamba togende twensipi tweli kikoba abakichikura na liora atware esauti yogo kwana tarehe 9 mutienyi 8. Ekiombekyo nigo kiaragwa na Josephat Simba. Today we have come together as Sons of Baba Kenya, a grassroots-based movement to popularize His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga's agenda across the country and mobilize support for his quest for presidency in the forthcoming elections. Meeting here in Kisii today, bringing representatives who are young people 18 to 45 years who are coming out to mobilize voters and votes for President Raila Amolo Odinga. Ayenaro abasaye kurwa orogongo rwa Nyanza anene mono nabande kurwa Western Region banyariko babagusegeta abasaye bande nabo igo nabana inchi wesokia na kweliki abuna abakichikura elinde liyo komochora omurayi oliora nyariko bagakubakorera emirimo korenga nukugani kwabo. Ingo ripotelea egetaseni kya Ndizi TV kurwa Gaiga Sports Club elietaliane Mildred Momanyi. Ayuna na kwarene ya semambi ya bono kunde nyuraje kuraga chinza isano na ibiro cyangwa basono chikonywa na sara nyalangi untita aseme asema ngana aitamaye ndakumanyi amange turanya to kwarene de kurubono go kachinze chigo batetariki na sara nyalangi untita nyorana nabokwenda gutubwata sense meri imitandao Facebook tonyora Ndizi TV News, YouTube tonyora Ndizi TV News boigo nabogo tweet @Ndizi TV News nande kerengeli kyao nigo tukere ntipo tambe weterase namba yera siskini regorabu yo endelea gutwara ubuliri ubye unabotambe teterane Brighton Makoli. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Bwomogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwensu Bwomogusi.